Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ydyn ni'n gallu defnyddio y dull Newton-Raphson i ddatrys hafaliadau. Felly, gadewch i ni ystyried yr enghraifft yma, lle mae gennym ni'r ffwythiant yn hafalu x di sgwario tynnu 2, ac ar y graff yn fan hyn mae gennym ni y gromlin goch yn fan yma ar gyfer x di sgwario tynnu 2. Nawr, os ydyn ni eisiau datrys yr hafaliad yma, dyn ni eisiau ffeindio ble mae x di sgwario tynnu 2 yn hafalu 0, sef lle mae'r gromlin goch yn torri'r echelin x. A dyn ni'n gallu gweld yna ddau le lle mae hyn yn digwydd, un rhwng negatif 2 a negatif 1, ac un arall rhwng positif 1 a positif 2. Nawr, mae werth nodi fan hyn bod ni ddim angen gwir y dull Newton-Raphson i ddatrys yr hafaliad yma. Mae hyn eitha syml. Os ydyn ni ddatrys o mewn dull arferol ar y chwith fan hyn, dyn ni eisiau ffeindio lle mae x di sgwario tynnu 2 yn hafalu 0. I ddatrys hwn, sy'n ni'n adio 2 i bob ochr, ac yna sy'n ni'n cymryd yr ail isradd, gan gofio wrth gwrs pan dwi'n gwneud hynna, dwi angen cyflwyno'r symbol plus neu minus yn fan hyn. Felly, gwreiddiau sydd gyda fi ydy positif ail isradd 2 a negatif ail isradd 2. Wedyn, os yng estyn cyfrifiannau allan fan hyn, mae ail isradd 2 o gwmpas 1.4, a ni'n gallu gweld hwnna bach gwell fan hyn ydy, i 1 lledegol, felly y gwreiddiau i 1 lledegol ydy 1.4 a negatif 1.4. Nawr, gan ei gael defnyddio y dull newydd mewn rhan, y dull Newton-Raphson i ffeindio y gwreiddiau yma. Nawr, dyma fo y fformula ar gyfer y dull Newton-Raphson. xn adio 1 yn hafalu xn tynnu y ffracsiwn f o xn dros f dash o xn. Felly mae yn perthynas gylchol, a hefyd, mae werth nodi, mae yn cael ei reid iddo chi yn y llyfryn fformulau. Ond bu ydy ystyr y darnau yma yn y fformula? Wel, yr f of xn y gyntaf, mae hwnna'n cyd-fynd efo'r ffwythiant ydych chi wedi gael. Yn y cwestiwn yma, y ffwythiant ydy x di sgwario tynnu 2, felly mae f o xn yn xn di sgwario tynnu 2. Gwylod y ffracsiwn wedyn, yr f dash o xn, dyn ni'n cael hwn drwy differu y ffwythiant. Felly gwaith uned 1 di hwn, os di yn hafalu x di sgwario tynnu 2, mae differu, sef ffeindio dy by dx, yn mynd i fod yn 2x. Differu x di sgwario i 2x, a differu negatif 2 yn ddim byd. Felly, drwy differu, dyn ni'n cael 2x. Mae hynna'n golygu fod f dash o xn yn dwbl xn. Felly, dyna ni y ffracsiwn, a wedyn ar ôl ni ffurfio'r darnau gwahanol o'r ffracsiwn, fe ddau jyst sgwennu lawr y fformula wedyn ar gyfer y dull Newton-Raphson. xn adio 1 ydy xn, tynnu f of xn, sydd yn yr achos yma yn xn di sgwario tynnu 2, a wedyn gwylod y ffracsiwn ydy'r f dash, sef yn yr achos yma, dwbl xn. Nawr, ar gyfer y dull Newton-Raphson, dyn ni angen dewis rhywle i gychwyn. Nawr, drwy edrych ar y graff, dwi'n gweld bod y greiddyn yn gwmpas fan hyn, felly falle sy'n ni'n dewis cychwyn reit agos at hwn. Efallai gwir sy'n ni'n cychwyn yn 2 falle. Ond ar gyfer yr enghraifft yma rwan, dwi'n gychwyn bach pellach i ffwrdd yn 4 yn fan hyn, oherwydd neu hynna alluogi ni ddangos beth sy'n cymryd lle ychydig yn fwy clir iddo chi. Felly dwi'n gychwyn yn 4, felly dwi'n dewis x0 yn 4, y pwynt yma fan hyn fel x0. A wedyn, dwi'n defnyddio wedyn y perthynas gylchol fan hyn, mi fasa yr un nesaf, x1, yn hafalu'r x dim, tynnu x dim di sgwario, tynnu 2, dros dwbl x dim. A wedyn, fel y gwaith blaenorol dyn ni wedi weld ar perthnasau gylchol, mae'n handi defnyddio'r botwm answer ar y cyfrifiannau i wneud hwn. Felly dwi'n rhaid yr x0 i fewn yn fan hyn o'n 4 i fewn fel yr atab. A wedyn dwi jyst gwir yn mynd i ddefnyddio y fformula yma. Ond lle bynnag dwi'n mynd gweld xn, dwi jyst yn mynd i deipio fewn answer fan hyn efo. Felly, yr un nesaf wedi yr answer. Tynnu wedyn y ffracsiwn, yr atab di sgwario, sy'n ei ddeud yn iawn. Tynnu 2, hwn ydy top y ffracsiwn, a wedyn yn y gwylod mae gen fi dwbl xn, felly 2 lluosi efo'r atab. Felly x1, os yw'n pwyso'n hafalu fan hyn yn awr,
ydy 2.25. Wedyn, os ydym pwyso yn hafalu eto, be na wneud wedyn ydy ffeindio'r un nesaf, x2. Hwna yn yr achos yma yn 1.569, 4, 4, 4 ac yn y blaen. Pwyso'n hafalu eto, x3, fysa 1.42189, dim 364. Wedyn fysa x4 yn 1.414, 234, 286, x5 yn 1.414, 213,563. Wedyn fysa x6 agos iawn 1.414, 213,562. Ac os yw'n pwyso'n hafalu eto rwan, dio ddim yn newid. Watch pa mor aml wan dwi'n pwyso'n hafalu. Mae'r hif yn aros yn lle mae o. Felly, dyna fi wedi ffeindio y gwreiddyn positif i pa mor fanwl mae'r cyfrifiannau chi'n gallu ddangos iddo fi. Ac oedd o'n cyd-fynd efo'r ail isradd 2 oeddwn ni hefo gynt. Felly dyna fi wedi defnyddio y dull Newton-Raphson i ddarganfod y gwreiddyn positif fan hyn. So ni'n gallu defnyddio'r un negatif drwy gychwyn reit agos at y gwreiddyn negatif. Dydyn ni cychwyn y negatif 2 yn fan yma. Felly dyna di'r broses o ddefnyddio y dull Newton-Raphson. Ond be di ystyr o? Be sy'n cynnig lle mewn gwirionedd? Felly be nathon ni wneud oedd cychwyn yn 4 yn fan hyn. A wedyn y syniad efo'r dull Newton-Raphson ydy ei fod yn ddefnyddio tangiadau i geisio darganfod y gwreiddyn. Felly eto dyn ni cychwyn yn 4 ac os yn mynd i fyny at y gromlin fan hyn, mae gen i fi y pwynt 4,14. A'r syniad ydy efo'r dull Newton-Raphson, yn y pwynt yma yn awr, dwi'n llunio tangiad. Felly os dwi'n trio gwneud yng ngorau wan i llunio y tangiad gorau posib dwi'n gallu. Ac os dwi'n dod lawr i fan hyn, be dwi'n ei nesaf ar ôl fi lunio'r tangiad ydy, dwi'n edrych i weld lle mae'r tangiad yn torri drwy'r uchelin x. So dyma fo y pwynt lle mae'n torri drwy'r uchelin x. A hwnna ydy'r pwynt nesaf yn yr achos yma'n x1. A mae'n cyd-fynd yn eitha da, da chi'n gallu gweld, efo'r x1 dwi wedi ffeindio fan yma, 2.25. Ac yna dyn ni'n ailadrodd. O'r pwynt yma, 2.25, dwi'n mynd i fyny at y gromlin, a wedyn sy'n ni ffurfio fan hyn wan, tangiad nesaf. Wedyn sy'n hwn efallai yn y cyfeiriad yma. Wedyn sy'n hwnna yn reid yn y pwynt yma, lle mae'n torri'r uchelin x eto, y pwynt x2. A dyn ni'n ailadrodd hynny, drosodd a throsodd, nes dyn ni'n cydgyfeirio at yr gwreiddyn dyn ni angen, lle mae'r gromlin goch yma yn torri trwy'r uchelin x. A mae'r dull Newton-Raphson fel arfer yn cydgyfeirio'n sydyn iawn at y gwreiddyn. Mae werth nodi, dio ddim bob tro'n gweithio. Enghraifft, sy'n ni'n cychwyn yn 0 fan hyn. Y tangiad cyntaf, fysa y llinell llorweddol yma, a wedyn fysa'r llinell llorweddol yma ddim yn torri trwy'r uchelin x, felly sy'n ni'n methu ffeindio x1. Ond rhan fwyaf o'r amser, fel dwi'n dweud, mae'r dull yma yn cydgyfeirio'n eitha sydyn at y gwreiddyn dych chi angen. Mae yna ambell i ffwythiant hefyd, dylwn ni'n nodi, sydd yn bach yn anghyffredin, a os chi'n ffeindio fod eich perthynas gylchol chi efallai enghraifft yn aros yn yr un rhif. Felly diolch yn gweithio yn bob man, ond yn llawer o achosion mae yn gweithio. Ac mae werth nodi lawr i fan hyn efallai o ble mae'r fformula yn dŵad o. Eto, y syniad ydy fod ni'n defnyddio tangiad i bwynt arbennig ar gromlin. A dyn ni'n gwybod fod tangiad yn llun ag syth, ac os dyn ni'n cofio y gwaith uned 1, os ag edrych lawr i fan hyn, hafaliad unrhyw lun ag syth, dyn ni'n gallu sgwennu fel hyn yn dydan. Y tynnu Y1 yn hafaliad gradiant, a wedyn x tynnu x1. Ac i ddefnyddio'r hafaliad yma, be dyn ni angen ydy gradiant y llinell, ac 1 pwynt x1 Y1 ar y llinell. Wel eto, os na i nôl i fan hyn yn awr, ac ystyried yr tangiad cyntaf nes i wneud, ar un achos yma, y pwynt ar y tangiad oeddwn ni hefo oedd 4,14. So hwnna yn cyd-fynd efo x0 ac f of x0 yn fan yna. Ond y fwy cyffredinol a ganol y dull Newton-Raphson
So ni yn y pwynt xn ac f o xn. A dyna di'r pwynt dwi'n wybod sydd ar y llinell sydd. Dyna felly yn yr hafaliad yna o uned 1, dyn ni ddefnyddio'n lle x1 ac y1. Mae x1 yn newid i fod yn xn, a mae y1 yn newid i fod yn f o xn. Felly os dwi'n defnyddio hynna nawr, os ni'n sgwennu fel awr i fan hyn, mae y1 yn newid i fod yn f o xn, a wedyn mae x1 yn newid i fod yn xn. Wedyn, y darn nesaf o'r jigsaw ydy ystyried be ydy graddiant y llinell sydd. Wel, y graddiant yn fan hyn, mae'n dod drwy ddifferu y ffwythiant, a wedyn defnyddio y gwerth penodol yna. Felly, yn yr enghraifft x di sgwario tynnu 2, oedd yn differu i gael 2x. A felly, graddiant oedd 2xn. Nawr, yn gyffredinol, mi oes gyda fi hwn, yr f dash o xn ar gyfer y graddiant cyffredinol. Ac felly, yn lle sgwennu m am y graddiant, yn y dull Newton-Raphson, y gradiant dwi isio ydy hwn, f dash o xn. Felly, llinell nesaf yn hyn, so gyda fi y tynnu f of xn yn hafel i f dash o xn. Wedyn, yn y cromfach, mae gyda fi x tynnu xn. Felly, beth sydd gen i fi yn fan hyn yn awr ydy hafaliad sy'n cynrychioli y tangiad dwi efo diddordeb yn efo. Hwn di'r tangiad cyntaf, hwn os ar ail tangiad ac yn y blaen. Y cam nesaf ydy ffeindio y pwynt pwysig ar y tangiad sydd yn croesi'r echelin x. So, y pwynt x1 yn fan hyn oedd 2.25 ar draws a dim i fyny. Felly oedd gwerth x yn 2.25 a mi oedd gwerth y yn 0. So dyna dwi'n ddefnyddio nesaf yn fan hyn. Y pwynt ar y echelin x ydy, mae y yn 0, so mae y yn dod yn 0 fan hyn. A wedyn yr x dwi angen yn y cromfach yn fan hyn. Hwn ydy'r pwynt nesaf dwi'n ddefnyddio, sef xn adio 1. A wedyn, efo bach o waith algebra, fyddai ffeindio wedyn y fformula sydd gennym fi fan hyn ar gyfer y dull Newton-Raphson. So, dim byd yn diflannu fan hyn. So, negatif f of xn yn hafel i f dash o xn ac yn y gromfach xn adio 1 tynnu xn. Wedyn, byddai rannu bob ochr hefo f dash o xn, felly negatif f o xn dros f dash o xn. Mae hwnna'n hafel i x n adio 1 tynnu xn. A wedyn, os da adio xn i bob ochr, yr hafaliad, mae gen i fi wedyn xn tynnu f of xn dros f dash o xn. Hwna ydy x n adio 1. A wedyn, o hynny wedyn, dwi'n gweld bod gen i fi wedyn yr fformula fan hyn ar gyfer y dull Newton-Raphson. Cwbl dwi angen gwneud wedyn ydy mewn gwirionedd cyfnewid yr ochra. Felly mae x n adio 1 yn hafel i xn tynnu f of xn dros f dash o xn. Nawr dyma ni enghraifft gwahanol iddyn ni ystyried yn awr. Mae gennym ni ffwythiant f tro hyn yn cael ei ddiffinio gan f of x yn hafel i x di cwbio adio 4x di sgwario tynnu 3x tynnu 1. Nawr i gychwyn, dyn ni eisiau ni ddangos fod gan yr hafaliad f of x yn hafel i 0 reiddyn yn y cyfwng dim i 1. Na byddai wastad yn hoffi estyn cyfriannau graffigol allan ar adag yma. Jyst gofyn i'r cyfriannau graffigol, blotio'r ffwythiant. Felly teipio fewn yn fan hyn wan, x di cwbio, adio 4x di sgwario, tynnu 3x tynnu 1. Pwysog botwm dro i weld beth sy'n cymryd lle. Dwi'n gweld fod yna nifer o reiddiau fan hyn, dweud y gwir, 1, 2, 3. Ac os dwi'n chwyddo mewn, o gwmpas y tarfbwynt yn mynd yn awr. Ie, dwi'n gallu gweld fod yna reiddyn rhwng dim ag 1, fel mae cwestiwn awgrymu. Mae'n reit agos at 1 i hun yn fan hyn, yn fwy agos at 1 ag ydio at 0. Felly mae'r sgrin y cyfrifiannau yn gwirio fod yna reiddyn. Ond wedyn, be dwi'n sgwennu i lawr? Wel, y syniad ydy, os ni eisiau amnewid i fewn 0 ac 1, a chwilio amdan newid arwydd. Felly, os ni'n amnewid 0 i fewn yn gyntaf, felly dwi angen dim di cwbio yn yr achos yma, a
a 4 lluosi dim disgwario, tynnu 3 gwaith dim, tynnu 1. Dim hwn yn un eitha syml, i wneud fe ti'n rhai fel cyfri fan fan hyn, dim di cubio'n dim, dim disgwario'n dim, lluosi fo 4 dal yn 0, 3 lluosi fo dim yn dim, so tynnu ffwrdd 0, ac yna tynnu 1. So dim byd, dim byd, dim byd. Dim byd tynnu 1 yn negatif 1. Wedyn os dwi'n newid y pegwn arall i fewn, y pegwn arall di 1, so rhaid 1 i fewn, mae o'n 1 di cubio, a 4 lluosi 1 di sgwario, tynnu 3 lluosi 1, tynnu 1. 1 di cubio yn 1, 1 di sgwario yn 1, lluosi fo 4 yn 4. 3 lluosi 1 yn 3, felly tynnu ffwrdd 3, ac yna tynnu ffwrdd 1. Be sgen i fi tro hyn? 1, 5, 2, 1. A mae gen i fi newid arwydd i fan hyn, 1 yn negatif a 1 yn bositif. Felly ddoi fyny fan hyn yn awr a sgwennu'r casgliad yma. Mae'r newid arwydd yn dangos bod gwreiddyn yn y cyfwng dim 1. A wedyn fel nes i ddweud gynt, mae wastad yn fanteisiol os oes gennych chi cyfriannau graffigol fel hyn. Fydwch chi weld gwirio be ydych chi wedi ffeindio. Oedd am newid dim, reid negatif 1 ydych chi, ac oedd am newid 1 reid positif 1. Ac eto newid arwydd yna rhwng negatif 1 a positif 1 sydd yn dangos bod yna wreiddyn yna. A wedyn, weithiau mae eisiau cymryd bach o ofal, dydy newid arwydd dim bob tro yn dangos fan yng wreiddyn. Mae'n dangos fan hyn, ond weithiau mae gennych chi asymptot yn y cyfwng, nid gwreiddyn, so mae eisiau bod yn ofalus efo hynny. A hefyd, sy'n ni chwyddo yn ôl allan efo hyn, enghraifft, sy'n ni'n gwneud yr un peth, ond yn y cyfwng negatif 5 i positif 2 ydyn ni. Mi fos yna newid arwydd i fan hyn, so negatif 5 rhywbeth negatif iddi fi, a fos y positif 2 rhywbeth positif iddi fi. Ond bod yna newid arwydd, mi fos yna gywir, mwy na 1 gwreiddyn, fos yna 1, 2, 3 gwreiddyn gwahanol i ffeindio. Felly mae eisiau jyst cymryd bach o ofal pan ydych chi'n ystyried newid arwydd. Os oes gennych chi fwy nag 1 gwreiddyn yn y cyfwng, neu falle fel dwi'n dweud, os oes gennych chi asymptot yn y cyfwng yna. Ond dyna darn a'r cwestiwn yma, mae'r newid arwydd yna yn deithio ni bod yna wreiddyn yn y cyfwng. Felly, dyna fynd ymlaen nesaf, rhan B, mae deithio ni ddefnyddio y dull Newton-Raphson gan gychwyn yn x0 yn hafali 0.8. Nawr, os da ni gychwyn trwy sgwennu lawr y fformula ar gyfer y dull Newton-Raphson, eto mae hwn yn dod o'r llyfr yn fformulau, felly mae gennym ni x n adio 1 yn hafali xn, tynnu f of xn dros f dash o xn. Nawr, yn y cwestiwn yma, dwi'n sortio allan be di be, f of xn, hwnna'n cyd-fynd hefo'r ffwythiant greiddiol, so jyst mynd i fyny fan hyn ychydig. So'r ffwythiant greiddiol ydy hwn, felly f of xn ydy xn di cubio, a 4xn di sgwario, tynnu 3x tynnu 1. Wedyn, os dwi'n differu, os o'n differu x di cubio, rhaid 3x di sgwario iddo fi. Felly, dwi angen i fynd i'n 3xn di sgwario. Os o'n differu 4x di sgwario, rhaid 8x iddo fi. Felly, fynd i'n adio 8xn. Os o'n differu negatif 3xn, dwi'n bryd i'r ein i fel yma eto. Os o'n differu negatif 3x rhaid negatif 3 iddo fi. So, jyst rhaid negatif 3 fel yma hyn. A os o'n differu negatif 1 rhaid dim byd iddo fi, so dwi'n angen byd yma yna. Felly, yn yr achos yma, mae x n adio 1 yn hafali xn, tynnu yr f of xn sydd yn xn di cubio, a 4xn di sgwario, tynnu 3xn tynnu 1, wedyn mae'r cwbl lot yna wedyn yn cael ei rannu efo f dash of xn sydd yn 3xn di sgwario ac 8xn tynnu 3. Nawr, mae'r cwestiwn yn nodi bod ni angen y fan hyn cychwyn yn x0 fel 0.8. Mae x1, os dwi'n sgwennu y dull allan yn llawn, yn mynd i fod yn x0 sydd yn 0.8, a wedyn defnyddio
dim.8 eto'n lle bynnag mae xn y fan hyn. So mae gen i dim.8 di ciwbio, a 4 lleosi dim.8 di sgwario, tynnu 3 lleosi dim.8, tynnu 1, i gyd dros 3 lleosi dim.8 di sgwario, ac 8 lleosi dim.8, tynnu 3. A wedyn, mae'n gofyn iddo fi sgwennu gwerth degol x1 yn llawn fel mae'ch cyfrifiannell yn ei roi. Felly, dwi'n mestyn y cyfrifiannell allan yn awr, a wedyn bod yn ofalus i deithio hwn allan yn gywir. Felly, yn fan hyn wan, sy'n ni hefo dim.8 tynnu y ffracsiwn dim.8 di ciwbio, a 4 lleosi dim.8 di sgwario, tynnu 3 lleosi dim.8, tynnu 1, ac ar y gwylod, 3 lleosi dim.8 di sgwario, ac 8 lleosi dim.8, tynnu 3. Felly, mae'n gofyn am y gwerth degol, y degolyn, dwi'n cael ar y cyfrifannell. Weithiau gewch chi y ffracsiwn ar y cyfrifannell dibynnu ar y gosodiadau. Chi bwyso fformat nes ydy i gael y degolyn. O fan hyn, dwi'n cael y degolyn yn syth, dim 0.86, 16, 54, 1353. A wedyn mae'n gofyn iddo fi fynd ymlaen wedyn a darganfod gwerth y greiddyn hwn yn gywir i 6 lle degol. Felly mewn gwirionedd, sy'n ni angen fan hyn o'n mynd ymlaen a ffeindio gwerthoedd x2, x3, x4 ac yn y blaen. A wedyn disgwyl iddo fo setlo lawr, a wedyn sy'n ni'n gallu nodi wedyn reit hyderus be ydy gwerth y greiddyn. Nawr fan hyn, dwi'n defnyddio'r botwm answer i helpu fi. So dwi'n cychwyn yn dim 0.8, sori hwnna fewn i gychwyn. A dwi'n ffeindio x1 eto, mae hwn yn ffordd dda wirio, fe fi wedi cael yn gywir. Ond tro yma defnyddio y fformula yma ond hefo'r botwm answer yn lle'r xn. Felly dwi'n cychwyn efo'r answer fel yr xn, a tynnu ffwrdd y ffracsiwn wedyn, yr atab di ciwbio. Symud y draws a wedyn adio 4 lleosi'r atab di sgwario. Tynnu 3 lleosi'r atab, tynnu 1, dyna sydd ar dop y ffracsiwn. Gwylod y ffracsiwn ydy 3 lleosi'r atab di sgwario. A 8 lleosi atab, a wedyn tynnu 3. Pwyso execute yn fan hyn. So dyma fo x1, dwi'n hapus o hwnna, dyna nes i gael gynt. A gwyl dwi angen gwneud wan i ffeindio x2 di pwyso execute eto. So dyma fi x2, dim 0.857, 641, dim 741. x3 fydd dim 0.857, 2, 3, 6, dim 74. Pwyso fo eto. Dim 0.857, 2, 3, 6, dim 7. Wedyn os dwi'n bwyso fo eto, gyda beth sy'n gwneud tro yma, a mae'n aros lle mae o. So dwi'n hapus fy hyn o, mae wedi setlo lawr. Ar ôl x5, dwi ddim yn newid. So bob tro dwi'n pwyso execute wan, dwi'n aros yn yr unfad. Felly dwi'n gallu bod yn eitha hyderus na hwnna ydy gwerth y greiddyn nhw. Felly i 6 lle degol, mae'r cwestiwn yn gofyn, gwerth y greiddyn, yw dim 0.857, y 3 cyntaf, a wedyn 6, 2, a wedyn oherwydd y 6 yma sy'n angen 6, 2, 4 dwi'n ama. Felly dyna fo gwerth y greiddyn i 6 lle degol. Wedyn i orffan, mae yna 2 farc ar y gwylod y fan hyn yn gofyn iddyn ni esbonio pam dydy'r dull Newton-Raphson ddim yn gweithio os dyn ni'n cychwyn yn treian. Felly be fysa o'i le efo cychwyn yn treian? Pam sy'n ni'n methu rhoi treian i fewn i'r fformula yma? Wel, y broblem ydy, oherwydd mae gennym ni ffracsiwn fan hyn ydy, os di'r ffracsiwn, gwylod y ffracsiwn yn 0, dyn ni'n mynd i orfod rhannu hefo 0, a felly dyn ni'n mynd i gael ar y cyfrifiannell, so ni'n cael math error. Felly, os yw x0 yn treian,
mae enwadur y ffracsiwn ar gyfer ffeindio x1, sef hwn yn fan hyn, 3 lluosig x0 di sgwario, ac 8 lluosig x0 tynnu 3. Hwna'n dod yn hafal i 3, excuse me, lluosig treian di sgwario, ac 8 lluosig y treian tynnu 3. Gwneud gael gweithio hwn allan o'n gwneud os dwi'n gywir yn mynd meddwl fod hwn 0. Rhaid ar y chwith yn mynd i'n gweld o yn glir efo gola sydd gen i fan hyn. Felly mae'n 3 lluosig efo o'n ei ddefnyddio'r cronbach ar fan hyn. 3 lluosig efo treian di sgwario, ac 8 lluosig efo treian, a wedyn tynnu 3, dim hwnna sbiwch yn 0. Felly mae yna broblem os di gwylod y ffracsiwn yn 0. Casgled ydy, felly ni ellir ffeindio gwerth x1. A hefyd, sy'n ni'n gallu edrych ar hyn, dwi'n mynd yn ôl wan, at be oedd gen i fi gynt ar y cyfrifiannau graffigol. Dyma fo eto gromlin ar gyfer y ffwythiant. So, os yna i chwyddo fewn yn fan hyn, os yna i zoom in yn fan hyn. Dwi'n gallu gweld, os di x yn treian, fo gyda ni pwynt minimum. Felly, fysa'r graddiant yn fan hyn dwi'n hama yn 0, dyna mae hwn yn ddangos yn fan hyn. Mae gwylod y ffracsiwn yn y dull Newton-Raphson. Hwna ydy'r graddiant. Felly, os ydy'r graddiant yn 0, dyn ni methu ffeindio pwynt nesaf. Felly fan hyn, mae'r graddiant yn 0, gwylod y ffracsiwn yn 0, a felly di ddim yn bosib iddyn ni mynd ymlaen efo'r dull Newton-Raphson, dyn ni methu ffeindio gwerth x1. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.